Hai nugjagui tongpika swrwngnai rok lahar kasui coba ongkormani borokni coba ongka kwaini tula sikok rwngnago 80 jon slai kobang tei admission nalia metric pass khainai rokno hwnei Koktwma tei abo baino borokni swrwngsinai hwnei Sanlaijak laharok coba tamni hingga nugjagui tongo kisa romwi Haste phwrwngnai kwrwini bagwi kwbangma rwngnaokni swrwngnai rok coba ongkormani mohai no Koktwma ni bisingtwi saimanjakka tula sikokni class 12 rwngnago bahai no phwrwngnai kwrwini bagwi tei student kwbangno admission nawi manya hnei aboni bagwi phwrwngnai Sanlaijak ongkhorlaijak sangrong belai sal kutungni jorao phano cherai rok porenai swrwngnai rok ongkhorkha chobao phwrwngnai marnai tei admission naharmwng hwnei admission maniyano kirilaiwi coba ongkhorlaijak schoolni rungsrwngnai rok Hasteni Rwng goron eba halok belai kheno khairokma swngcha wngru tei nugjagui tongo sal brum no haino swrwngnai rok lahar kasui coba ongkhormani lahar makasomani tongdi omhai wngkha belai wanama swngcha tei khairokma swngcha Hasteni Rwng halok nugjagpika sangrong haini hai class 12 rwngnak kwaini tula sikogo phwrwngnai kwrwini bagwi admission kwbang naharwi manya wngmani bai Jwngjalo Hasteni swrwngnai rokni bagwi coba ongkhorkha porenai swrwngnai rok yago placard teiwi ongkhorlaijak borok porenai hwnei borok swrwngnai hwnei nugjagui khairokma swngcha Teibw tongdi